Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water. The taste of nature in a bottle. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Sa ili songa ngofuanga. E ngofo leanga. Mayor kama leanga ngofo leanga papa. O leanga mawai ka mo o ka te paki vai o kam. A o le kama lava lea o ngare vai. O le kai au le ngei. O se kalainga ya funga le fasa se o kele a upu i mangu. Fai kau pe iei se upu i mala. Ua le ai. Ai se a. Ua nga o lea kua lava le kai au le ngei. O wā kākou ke kau mawhai e langa uka langa kai e asa lo kākou whaiva. Ai whaafe kai le kua ua momoli mai le se fua o le kākou I ku malo malos ua ka ua o Vaimaunga ngu mela kolu. O le ku malo e awhi o ai alo singa e kai ngange fo I sa le valasi. Awhi o ai le ainga sa male koa. Whape fo I usoli. Ai pola pui pui lo la kou wha le kolu, wainga le lepa, le mamalu ia kui sa mau. O le ku malo e a whiwhi o ai usoli, kai ngange ngafa ma ainga. O whakasi le kua e whi soo ka iai, le ngei lau ele ele palpala inga I mama o wale langi e whaimo ka kofi. Ia, lau whionga le sui fong whakalai, a whio mai, lau whakalai ngā ua paau, maliu mai. O maia, se o tātou tāpuai I le atua. O le nei, le li ie, se a ea se mea o te whaatalitali I ai. O lo ia te oe, lo u lava wha moe moe. Ia e la vea I mai ia te au, ai au soli tū la fono umau. Aua ne I whaalumaina au ele vale. Tātou pese le vi inga o saungia. Oh
whakalongoloko e nisi o upu ma lea fionga pa ia le atua. E tu sai o tu si faitau aso ale e kalesia whapotonga Teresiano i Samoa le aso le nei e maua mai le lua Samuelu tau kus fumar wha whaipu e lus fumar tasi se whangata mai tos fumar tō nā tu au tuar whaitaunga o tā vita ma Absaloma ai le atuanga i le mai aso le nei o wha au tuinga o le fofoina o fe vai inga healing divisions. Fofoina o maseinga i le vauso a inga nuu Itumalo ai maisi o le ekalesia. O te fia faitauina. Sa le ais tangata Israelu uma e peo Absaloma lona la au le lei. Sa matuavi ia I lava o ia, e afua mai o na lo fivae e o I lona tumuai. E le ai se pōna ia te ia, a sele lona lauru, a wāre ngā taanga o tausanga whaiso na ia sele ai. A wā sa mawhati ai o ia, o na sele ai lea. Na ia fuatia le lauru o lona uru, e lua se lau se keli I le fuare tupu. Na whanau watali o Absaloma e tō tolu, ma le awhawhine e tō tasi, o lona ingoa o Tamara, o ia o whawhine lale le lava. Ua nofo Absaloma I Jerusalema I tausanga e lua, ai la te le I wheiloa I lava ma le tupu. Ona whe awina leo Absaloma o Ioapo, ina ia awina atu o ia le tupu, ai le mawhai ona sau o ia te ia. Ona toe fe au whaarua lea ia te ia, ai le mawhai ona sau o ia. Ona whai atu lea o ia ia nau auna. Whaauta, o le whanua o Ioapo o lo tātou tua oi. O iai fo I ana karite. O ia utou I nā whaamu ai le afi. Ona whaamu ina lea e au auna Absaloma o le whanua I le afi. Ona tūlai leo Ioapo waruane ia Absaloma I lona whale, ua whai mai ia te ia. O le ale mea ua whaamu ai e auna lou whanua I le afi. Ona whai atu leo Absaloma ia Ioapo, whauta na o whi au atu ia te oe ua whaapea. Sawia o te au inatu oe I le tupu, ia whaapea. Se ale mea na usa wai nai ka seri, e le lei lava ana au wai pea ia. O le nei se I mawheloa I mare tupu. A whai fōio ia te au se anga sala, ia fasi o tia au e ia. Ona alua I leo Ioapo I tupu, ua tau atu ia te ia, ona amile ia o Absaloma, ua ia alua atu le tupu, ma I foto ele I lumo le tupu. Ona songi ai leo le tupu ia Absaloma. Matua o le whaitaunga o le whaaleleinga Absaloma mtavita. O le oto tonga o le whaitaunga le nei aso o le whaaleleinga Absaloma mtavita. Aena mafua o le whaamuina e Absaloma o le lauele ele o Ioapo. Ina ua le savali Ioapo ia Absaloma e tusa o se manaonga o Absaloma. Na o aina to e savali Ioapo e tusa se ifa taunu uri finangalo Absaloma. Savali are tangata e na te iloa le lei a wala le li e fo ia I whaaleleinga. Ai atatu manatu soifuanga ni whape I ona toe savali Ioapo ua mule lau ele. Awani la ngona wa tutongo ange ia Ioapo na ua mawhatia lo na Tofi. E au na Absaloma. Ai savali a Ioapo ia Absaloma. Whaile ia Ioapo. Tangata wana whaatupu mase o yo Absaloma ia Ioapo. Tangata wana whaatupu mase inga. Ia e o I le tupu o te fia o ia. Tainane ale mawhatia o Ioapo ua mu le whanua I le whaatonunga Absaloma. Ana savalia. Savalia le tangata o le tua e loto maua lalo. Whaataunua le manaonga Absaloma e fia wa aia ta vita tupu.
Whapupu urtala. Na o Absalom le tupu. Absalom lea le tangata wana whaatupu maseinga. Sa vali ava ai le tupu. Ele i whaapea me ata vita. Tō tuli mai. La tua Absaloma tō tuli lumo le tupu. Tangata wana ngona lona se. Ai fusi le tupu masongi ai. Taimi o maseinga. Le ai lava se isi a. Vaenga tātou te tua i ai mo tātou tō manga i ai. Na o le loto maua laloa. Po le ala vale fia malo Absaloma yana whatonunga na whai ai o apo. Tali ai o apo le loto maua laloa. O le au whai. La uo e avelo whanonga i ata vita tupu. Asi loa Absaloma i ata vita tupu. Loa le leia Absaloma o i o tangata maula. O le tangata wanga sala i luma o le tua. Wana whaatupu maseinga i lo la vama i apo. Leia se isi mea. Tō tuli lo le tupu. Whaato ese iai. Salo e whapena i tātou le nei vai tau. E soua ina o tātou i upu whai o malo le nei vai tau. Le lava ele o mousi toa. Ai a tātou to o tuli i luma o le atua i le tafu ele sa tauro mo tātou whaato ese iai. Ta ia lalo lava le i a sasa mai. Natu e whapena le whelo inga. Pa ia le tu malo, ma le ua ave iai lau tau whaatua tuanga. Ia, ele aia se si awala tātou teo iai. Tātou whaato ese i le tua. A oa le taimi o le atua, o ai wana whiriwhilia, o le nā lava. Ele ai lava se si o tātou te seu le fina ngalo o le atua. Ia le pa ia le tu malo, le ne yaso ma le sui whaorioli, ia o mo onga nā. Ia ta ia lalo le ia sa umani so fina ngalo. Le ai lava se si e whaalave whau pe a o le taimi o le ali, i whiriwhilinga le ali. Tu ua mea uma a le Faalauiloaina. Alu loa pe a o Faalauiloaina le ngā luenga. Ua wha moe mo iai. Manuia wha moe moenga lau sunga le Tofi whaarioli o le Itumalo. O le ai whina wina le no fō le Itumalo. Manuia fō le tātou Itumalo ma le tāpua inga. Whaia le whiriwhilinga e le tua poto. Tātou te talo. I o vaelo mātou tupu sisiri ese. O mātou whaita wina ua fionga le le ie. Le mawhai ona mātou maua se toa le li e pe a whai mātou ti tausini o i le wha maua lunga o mātou lotu. Paulava lea le li e o le o mātou o atu le li e le tafu e sa tau o oe. Whaftailo wanga le lei le ne yaso o mawhai na whaatau nuina wha moe moe ngā lou a inga le li. We sila fia lava singa i le ne yaso ona o mātou wha moe moe ngai na ia wha atoa no wholo pale mene le li e. O ai foi le li e wa e whiriwhilia. Mātou whaafitai au tō whinga le li e. Mātou tuu i au luma wha moe moe ngā lou Itumalo le. Whaafitai le nei aso uina mātou wa aia le lou lou wā le tau. Le isi mātou ti tō manga i ai. O au ngā luenga mamana ia mātou te iloa ai o le tua siri siri esi. E te le tu la foina au tangata o le paleri o au ngā luenga na e whai. Whaafitai le ola ma le malosi. Sa mātou momoe le nā pōngi sā ua tua nai. Ua mātou langona fōu i le ea fōu. Wha langona fōu le li ie wa e au maia. Manatu fōu ia i mātou. Vi ia la ua fiola mātou tama. Ele atoa mātou tangata i o luma. O ai ea o i mātou o iai lima e mamā ma le loto e mamā. Ua le ai lava. Ai peita i mātou ti tausini o lava. Ina i o mātou muli muli le li ie i au fola folanga. Fa mangalo lo watu nu o Samoa. Amata mai ona tai fale malo. Tai fale e kalesia o ti tonu o loto i fale o mātou o Tofi o tai o ainga. Ele atoa le whaatino ina o mātou tiuti. Fa mangalo i lātou o whai pea i mātou mo lātou fili. Fa mangalo atu fo i lau a fio ia i lātou o mātou Fepuari tua i lava lele. I ono mātou taritonunga ese. Ai mātou te talo i lau a fio le li e. Sausawina i mātou le toto le tama i mā moe le pōna. Na ia mangalo lo watu nu o mā i mātou uma. Mātou wha moe moenga o watu atu i o luma le li e. Le sā i lia o se avea. Masui whiriwhilia a wale i Itumalo o mātou whatasi nei. Whiriwhili mai e oe tai o lo watu nu ulo mātou tama. Fuafuanga lo ainga.
Wana o se foe whae le tau ta whea le au le li e. Ai whaatau no wina i lo mana whaola. O ele o ato toa le malo si o le tino pe fo na mato mana tua le tai o le malo le li e manisi o min stao lau kapenet. Ma ila to uma o si ngase atu le natu no. Ia e alofang. Ia lango maluina o lato tinga. Se taimi mato fo i mai. Whaawa wina le ngā ruenga vi ia lau a fio. Whamanuia le Itumalo o mato whatasi le li e. Whamanuia ia Samoa. Whamanuia iau e Kalesia. O mato fuafuanga uma. Au ina mai lo mana whaola e whaataunu ina. A mai le fia i o mato loto le li e. Tu mau mai le nganga o lau a fio. Ta ito o rua ina i mato. Wha ato to ina lo mato. Tumu la le tino. Sili la le nganga. Ono le swafa manu malo o Yesu le li i male whaola. O mato o le atuai. Amen. Le kamo sanga lala. O le keinge wo fai ngoa fai mai o se malama mai langi le kuala i ale paka. O le ngoa ipu o le kulangi le i sala fai mai o kuku ngā kaume mo moli mai ai se malama i kiki. Kako kai whakasi le langi e ale wha o ngā inga o langa au aunga whakauwa au wale maanga vanga. Inga ia kako mauai le oli whakasi le ngei ku la kai au. Ia kako whesira whainga. Ma kou ke kalo aku, le ala lafo aku, i le ngai ku o le malu, e kusa ai ma le kako wha moe. A mai o ngā lafo mai fo i lea ua se saungoanga le fionga ke kai fongo. Ia o ngā kako lulu lima fo i lea ma wha mawai. Ia ai ku i le kua, ia le ngi yaso maonga ka inga. Se mako kala lea ile kako kumalo Vaimauga ngumela koru manguia ngai kaya. Manga ko lewa kala mai le langi le mamalu le sili esi. Au e loe le vangi mungimo le ngā luenga mamanga o ngā au. A le vi inga le whapolo ma le whasangi leo e le kua. Ka penga inga ele. Pa ia maulunga le ngai kua le mauka. O ngā mako mga kulea. Ngei vaenga le kai au. Mako mga kuai upu sala fai. Ka fia vai e maunga sala fai a sei o ka o koai. Ka fia malanga ku ye au mai. E ye al kal kungo lewa o ka ko ye ka au mal mau ka lei. O nga ko mang ku foi le kulangi lea. O lo fa pe lava o ka ko foi la ngonga le makui le lofa. E fa pe ngala ngonga ngo ifo le ngu o le kua o la ko ye ka fanga. O le vai kafe le malo papernia. Fai mai au la ko ye ta fanga o le vai kafe lea. Sa la to ka ngisi ai la. Ma foi sa. Inga wala ko manga kua Yerusalem. Yerusalem mai. A fai manga kua e. A wange ngalo ifo lo lima kam ka. Ai a fai manga kua e. Ia pipi ia lava i lo fai vai lo ngutu kulo. O pa ia mo malu mo sa mo fai ngā.
Leo ka oko le mooko Samoa le ka au ngai. Whakula waku i lau whionga le mingska. Whakula waku foi lau whionga le kakaifongo. Whakula waku i le Samoria le viinga ma le whafkai le kua. Le o le malosi umalava. Ma ko whakula waku foi pa ia mawalunga. Malu kawe o le vaenga whai o le whatutua Samoa wakasi. E foi kako le mafuka ma le whionga te mai kai paramia. Ia lo fangia le tua. Fa pe foi kako le mafuka ma le whionga fonga le moko Samoa. Ia le anga le lei. Ma ko whakulo waku i vaenga ia, pa ia mawalunga ia. Ua le komiti whafoi o lo whawhai le lea ngei upu whai a Samoa. O le kai au ngeo se kai au esi. Se kai au mawalunga foi. Nango leo ka ngai mai wako sila mai. Leo a whio mai. Le pa ia mawalunga o le ngei kumalo. O le Vaimauga ngumelkodu. Kalo whai. Kalo whai lava le Vaimauga. Wanga le lua lava vaenga sa vai ai. Au ngeu o mako o le ngumelwha. E wilai lea. Ia whawhikai o leo mako le ngumelwha. Le mako e kongo le kalonga. Ngumele tolu mako. Lau whionga le minsta, lau whionga le kakaifongo. Ka au le ngei. E le whaingo fie. Le tau longo le mafuta. I le kumalo. Pa ia mamalu le inga sa mali e koai whako ia le mungu le wafio mai. O ngā whioi. Le whioi wafio mai makala mai a au. Pa ia maulunga ia lo singa. Whaare kolu ma le vainga le lepa ma le whioi whale. Sa le valas. Le whioi wafio mai le whionga le sori. Le whionga ia kuyongo. Pa ia lava le whio sori o ngafa ma inga ma le alo le mari koa. Kausi wakele sa ka ngā mfuaka o kanga msalai kia lo lau sa e lua mana la umoa ngwhankau. Ma fuoi sa. Wa iai li tali tonunga le. Le kumalo vai mga koro. Wa vea le whionga ia lau timu ia. Ma kou ke whakai mua. Ma ave ielo ma kou wha mua mua. Ngā ke lu inga le. Wha moe moe. O le whai ngā whilwhilinga le atunu o lo loma loma ngei. Pau leo sa mako wham kalanga, mako ke whapeifo, e leo ia e mātou se manuia. Kau ngai eile alofa malanga le leo le kua whamanguia e lau whionga, tai tai whono le malo. Ma le mamalo le komiti whafoi, ia o sui a wai, le whatu tua Samoa i kasi. Ia manguia o kou lasanga, ia manguia o kou kamwhainga, ia lava foi lo kou onsai, ia kou whai le tau whawha le kua, le ngai kou. Ia maua se manguia o le kumalo ngei vai mga kodu. Malo Faalauiloaina. Salo le au leto e talaloina le upenga o lea ua mai au na lafo. O le upenga Samoa e fili le au, e fili le po, e whangota le au. Whangota foi le po. O lea ua mai o na whalangi, whalupe, o tātou sao ia manuvao a wale tua soifua e ule mana, ma le malosi malava. O lana whatu whananga, e liu tu ai pea wha e ve mamalu, a e tauto pe ia te ia le pea wasa. Mori ai la palapa o malo mo tātou velo le ruai a somua o le malama. O mori la au i fonga. E le lilo e le lanu a e tau ia o se meilo ngai. Lo tātou tali atu le alofa ma talasi o le atua. Tātou whilo ai ai le neitai au manuia. O lewa o atu se upu a le fionga le autustusi. O le tātou ainga o le whātua tua i le atua sa mauatasi se o mātou papai atu. I lo mātou anganga whaaloalo i le fio mai matala mai ao. O le paia mawalunga o le nā tarana atoa o le tātou Itumalo. O le whale Vaimauga numel tolu.
O tau sā mawhai ngā o la le to o iai so leo pa ia e tu mau. Pa ia o ainga e fia o Samoa aingo tupu, aingo nofo, aingo papa ma ainga na ta whai wha. Tai nane whale upolu o Tofinga o lo ao i to tonu o tātou Itumalo. I ona tupu mo na e ona tamari mo na whale upolu o Tofinga. Ia mapu maia ma tala mai ao. O lea ua o tau whailo le lupe mua o le tai ao o wala o tau whautau tanga o. Mala o tau tau wha mo moli mai. I luma mea o le tātou ainga o le whātua tua i le tua sa mo utasi. Sa mai se mango fili se tau tai se poto. O le fionga ia lautimu ia ue lese wa ai. Wa ave ia il whātua tuanga o le tātou Itumalo, o tātou te o e sa ili malo i le whale o Samoa. O le foi e whaavailolo le paia o le malo, iona tulanga whalupe i le naitu o le malu. Le fio atu le fionga le teitei fono, o ngā luenga le tātou malo, ionga ia nonu wa ai, ia tainane le paia lasi o tulanga Tofi, o le foi e whaavailolo le ave fua, o le sa taua le taua na asai malo, o le sa ili malo mo Samoa. Le fionga i le alo ma lia toa. Ia vea tauia. I le tauiso ina fo i ona whaiva alo filima. Lana maa na tongi mo Samoa i nei tausanga e tele. Le fo e whaavailolo nisi o tupo le Itumalo, fionga e tupola. O e umanawa o ina mea tau o le taua. A wā le tau whātu ina o le tātou ainga o le whātua tua. I le tua Samoa o tasi. Vea ilo leo, whai mafonga tau mamoli le nei tai au tātou le mafuta. Ma le fionga le tamaitai pālemia, fionga le sao na whapito, fionga ia fia me na o mimata afa, ia o wautou si le fia le apulpui o le whala i to whanga. Whaatafta whea ia tunu mamao le sairinga malosi. Ia, tainane le fia o le fionga, le whafonga whetalai o le Maota o tātou le mafuta foi. A loa fio mai le fionga le sui fonga fitalai. Tātou le mafuta fo i ma le fionga i le sui pālemia ma ministal kapeneta. Ia, wautou si le fia wa le toe pulea e mātou o mātou taimi. Pulea le tātou mālo i tiute ma whaivo le nei aso. Ai wa whai ei mātou nei e whai masui o le nei komiti ngā lulue. Ia, e whai masui tātou te whesanga i le tai au nei e fionga i minista langolango. E tātou te wheloa i ono le whamoe moe, o le tātou Itumalo malenu. O le mea moni le tātou Itumalo, o lo o alu pea le savalinga le tātou malo fitfilia. O le nei whatua atoa le se furu fitu masina, se furu walu masina talu na mai le whātua tuanga Samoa. I o mātou tangata whātau waa. E o mai e whai le tautua mo le atunu. E o awa noa me le au maua e mamori atuai le mātou whaaftai tele. Ono le foi whata a tātou toi whesila wha. Ina ua mae a atu fo i atu wasa o le tau mwhainga. Sa tātou tau mwhai ei mua mua. Ia aperila o le aso luas utasi. E ui la ina le tau i manul tātou wha moe moe le nā foi taimi. Ia o awa noa e mai e le atua. Tātou te nofo ma mawhau whau le lei. Pe tu tupu wha pe whea ni mea. Wha ilangi eil fo launga o le na whirifiri fo i le tātou Itumalo. Fionga ia tapunu, Nikoli Heng. Ia ua toe sauwhanga ai le wha moe moe. Ua mafu ai o na tātou wheloa i le so. Talo wha maise le ainga li i le whatua ia Doris. Ia maona fo i whaiwalo whilima, maona ainga uma. Wha maise le tua. Ono le walaupa ia le tua. Ao nei aso e moli atu le nganga whaaftai tele il tātou Itumalo. Matai pule. Ia e langona le nganga whaaftai.
Ono le lava o tau wha lele, loutou lango ao whaafofonga ma mai moa Samoa. I lautou to whaafatupu, lautou to whaafatamari, ma lautou to Faalauiloaina. E whiri ai pēr le whainga malo o lo tūlai nei ma le ainga o le whaatuatua I le atua Samoa tasi. E mamori mai ai lautou lango e ala e le tātou sui whaoliodi. O le mau whaavai le tātou ainga o le whaatuatua I le atua Samoa tasi. E le ai lava se me ave iai le loto ma le anganga ma le whatu. Wana o le atua lava e ave iai le whaatuatuanga. A tātou te tūle tō ma tepa le ata le sāwalinga na sau e le I whaingofi. Sāwalinga na inu I pupua ngā ma whaingata. Na inu I loi mata malingi ma le ti ngā. A le tali nā mai e le atua. Tali wa mai ai le whatuatuanga Samoa ma tau te tūlai. Ma le whionga le tamai tai pāle mi e tau ave le ngā luenga mo Samoa. Au le tai au le nei, ua peo ni puao e utu I timunga, lo tō papa I mai, lo tō wafia mai matala mai au, e toe so o a le whau ma le whau. Ala le momori mai o lo tō whinangalo, e tu sai ma le wha moe moe o le tātou sui whitwhidia. Ia lauti muia. Lo mātou talitonunga e ave pea o mātou wola I au ngā. E li ia iau whi au e ave fo I o mātou waso to toe tau tua I le tunu. Le ai lava se tasi e tu ma sa saulang o le tāpua I le tunu. Tātou I tu malo mātou te leo whāno noi I se pule. O le pule e tu mau I o tau wa au le ango whawai popo na o tātou wāna nofo. Ana ona mātou wha o lolo ma au, mo mātou whātangisia, lautou to wha, a mai lautou whātuatuanga ia lautimu ia lea. Ina ia maua ai se sao le tātou tu malo. Ua tū le tātou malo. Ma ele aise isi mea tau te toe whesiringi ai lo tau tūlanga I to tonu o le whainga malo. O le au tau wafio mai matala mai au e mo moli mai lautimu ia e mo moli ma le mautinoa o le ua tū le whainga malo. Teimi le fionga ia veta wia ta lo fae. Sa sava vali I le ala ma le mautinoa. Peita I o le tae aole nei. Ia o tātou sa vali le fale o pōna oa. Ma le ala tanu mole o saunia e le tua mo tātou. E le tau fofola so ngafa I upawhai o malo lautiwia. A tala lo tupuam. I whai atu o le tāpua I Samoa. Na au wale turi ngā sia I tai o le tunu. Na au le turi ngā sia o tua ama matua I le whaao le malo Samoa. E ala le sui o le whono sui Tofia. A whio I le whionga la loli ia vai. Ato manatu le se amuia oe. Amuia oe le tau saili so wala I malo. I le tau fofola fo I so fala. O le fua na lulu e matua a le fala na fofola. A whaila tau te le inu. Tau te inu iai. E le tae au le nei. Ia, a fia maia matala maia au ilo o nganga whaalalo. Pea ia un whai masui o nei ainga taria lo ia. Lau fia mai. Matou tualalo, matou whaalolo mau. Ia lava lau pusa ono sai. Ia lava lau pusa ono sai le mele atu. Anava masan loto tele mai ono sai. Ta ia lalo pele a sa mani. Masa idi lalo malo. O le fatu le na o le tātou teitai le fionga le sao na whapito. O tau vai upu matala I le lafo. A la sau sisi le lea ia se leo. Tau silo na mamaru.
tausi le whapale tasi lava le whawhitinga ia while mu Samoa. Le nganga fōri nai mamuri atu le mātou whamalu si au. Ia, ma le mātou tua lalo le nā te loa e tapena e le atua le tangata whifilia. Aua leo le mātou tua lalo. Ia e te tonu lo Faalauiloaina. Wa le tautu ino lo tu malo lea o a inga, paolo, mangafa, malo tu malo. Vai na tatu a inga fatu tu le tua sa mo tasi. O ata inga fa mo mo fifilinga al tatu tu malo tatu fa mo mo le. Tatu te tonu le. Lana fa sino manga. Lana pui puinga lana ta yala mo lo fa mo mo. Siri le tua I me uma. Tangi le tua I me uma e le fita fita. Yo le malosi le te mauaina o le mana o le tua I Faalauiloaina fa le matou fa manianga na ma ofo ina tu uma lango lango lo ainga tolu se fulu martasi te mine ia male sto fulu le ta o mai ale wa mo mai ta bua le fainga Palota ia o tua ia ma le ainga o fatu tua I le tua sa mo tasi leila se si tali ma fale ato te talia me uma ono le fina ngalo le tua ia fa tai so mato leo ne ia so fa mo uma le tai mo le tai amo le aso ma tai pule bori le nga fa tai walo va mana fitalai tato ia nei fa mo moe tau ona le stala lo ia le tato su tau vai la so tai au ta pena ai tato fa moe ia o tato fatasi le so ma pa ia ma volumo le autu stala uma Samoa o la foi toi la to foi fai va lo filima o le taua o la to Faalauiloaina ma le la to tala iatu le tala ia Samoa atoi Samonei e mai se foi ia tunu mamau ina ia alo ia le tato fesila fainga I le so ia one tato mafuta I lunga o pepa matustu singa a o le anava ma le whaavai Samoa le ai o le tato fesila whaila e alo mai le nā tala alo atu le nei tala alo ifo alo ane o le la poto le nā alo whawai o le tato atunu o le alo wha o le alofa le nā pausi e le tato mafutanga I le so tato apa foi tulaga le tato vanonofo ma le vatapuia ia whaamalu atu le nai tu o le tato mafutanga matou apa o le pae matou manao foi le ufi ia e fefe papa manao foi le ia e whaingatā le uliuli o le tulafono a tae au whapenei o tae au fesira whainga o ainga fesira whainga o tupu mai na e tō te silfia le tato vanonofo ma le wheroloa tato lea papa I tato tulanga masani o tuum whalolonga ona e manu nei vai manua o tato whanga. Ai le tai au ma le lau e sauni e le tua. Ia, no tō wafi o mai lea. Vai tato kipa keke, mas tato kokolaisa. Ia, e fasile whainga na e leo palpala maro. A le fusi o le whago maro. Ma tato whilo e patipatia le lofa le tua. Pea tau manu o tato whanga moe. Ia, alofa maia le atua tele. O ata inga malavasina le nei aso ia Faalauiloaina I male pa ia o tato Itumalo. I ona tulanga whalupe. Pa ia mawalunga wā tato nuuma. Whafonga mai fo I upema whamtalanga. Tato nuu I matau ki tai Maota. Tato nuu I tanga manono. Tato whio anga I mangiangi o tai Maota. Fato ia, o vini, o manao, na whanua, papuroloa, tanu mareko, mai lima, wawala, abele, leone, vai singano, le lata, matapauta, tia papata, mamalo, le leo, tia vi. Ia, a watu te pole, le faso, soro tu la fono, whainga Palota. Te whata tia le leita, tō tua oi, o fasa pasui, kumale mea. Ai lavalo tō unsai, tu maua, whawai. Ia e sui whainga. A whatau runga whangu moe lea e mai lau tūtō whae.
Toe whatatia I le tonu lo tatu Itumalo. O Vaimauga tolu. Se taimi foi tātou whesila whai. Na tulawa le avea I tātou vaenga whai whanua pule mai o taupo o whea tātou te whesila whai ai. Ia ma whai sa tātou tala o tulanga masani. Na ngo leo ni ori le sao le whiaunga I alau tiuia. Tau whate ala ti teilo na nona roto vai vai te vai tulawa me whanau. Ai ui o lea, ia, a vea nei aso e whai maaso whalo tele. Maaso wha malo si audo na whinangalo, o lea watu lai e tau awe le fua o tato. Ma lo wha manuia fōi, e ngai lau timuia ma le whatua ma le no whaalo, ia maua le unusai ma le wha palipale, e wai mane lava, wha moe mo nei tau I ngā maa e. Ia, e te tue whaasanga ia mama, pia umana ngā lue mo le aso. Ia ma se fai mai fa punga e fa no file uai tau mama fa uma de to fa ali o wale fio atu o fio mai minister ka beneta minister mulang e mai se foi de pai maurumo le fio mai le fonftelai ma si fonftelai ma to te talo pe le tua e au pe ai o te tai ma lo e tu mau e mai se fio mai minister ia na le tua ia I fa malo sibi ona tau ya ata apere finiri matu ama le fua fo la ila ni male pa ia maulungo le tato ma tanga ni yas ia fo tama malo le fio le telefono a le ngar tato malo ai mese le loa ma le lasi le tato ma tanga ni yas ia o le tau mai atau mai tato tau sta ia tato ta ape file mo ina le tato fio ai fo teni I le lofa malanga le rei le tua. Ia e tala sui fua, tei male aso. Tātou te stoi fisi le whai. Tātou whiloa I manu, tātou te whamawai fo I manu. Ai tu mau, lo nā lofa, lo nā le. Sa mātou tala le mana ngāma whaaloa. Ia manuia le tai awa le aso. Tu la Vaitele mal Faalauiloaina. Wale te noa mal sa noanga mal malalenga I lau whiong. Tunga le taitefono, I whionga le minister. Mule atu le nganga whaatai no whautuanga, o timainga, whamanuianga. O leua teu whaafonga le Itumalo. Malo whaatai. Leo la mātou ustaia vaenga umalawa. Ai whaia le tua se la le rumanai. Mai al fa moi on tātou whiloa I le lofo malanga le lei o le tua mal Faalauiloaina. Ia, ala whai tātou lotu e whapa I tau mawha ma le pulele tama Leilo me a faise le wa madiu mat ko inga wa leilo po fe ama se puti se ma awa ke poli cha wa faila insure ashe yo ka wa ba iPhone fang fa sha ulo fe me fe ya ulo na ke lo fenga venga ngar fam ma sha ka ma la faila insure ke pongi se ko mai san oh mai ola ese kala ol nga sa faila insure ko inga ke ni sa nga ku mga media ko ipepa e wi lisa ya oile insure ko inga se yo la ka heo usui ol ofisa ma ave pepa madiu o lau insiwa e au wala I se te unga tupe mo le lumanai manuia e mo le puipuinga tau tupe o lau soifua e tua iai le whanau e tina por tamao le ainga mai mawhai o na tauna no atu mo so se mafua anga I te whina ngalo iai ale mwhai lo sa kwa koe ko wha makan na o ke polo le mwhai le lo se wala e le si lo la se kama so Samoa Life le insiua mo tangata nuu o Samoa.
whaingatai a oe ona tausa ilisa tupe mō maliu. Whaipoiponga a onga le whanau. Ta avale ho o se whale fōu. Isa! Tahu! Maua lona kamba! Wa vili magei lewa maua! Kope manguele ka pungia! Kope rero pe maua ngai! A whio mai nei loa le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupe wapi. Oi le! Ah! Saka kau le whaingaruenga! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs.
ina ia maua le lei tātou recording. Whāturo atu e whai e maurunga rau tō pāti whau whai o lewa mātou tū atu na reini na whoa. Ia, whamaruru atu ai, tau tala tū atu. Ia, lau a whionga i le sui whao reoli o le tūmalo Vaimauga tō. Ia, mai sau whina ngalo. Te lea tala sa whioa i lunga o penga tu whaelangi. Awa tū au mai, sa sa e sifo mātū mo sauti. Ia, leu tasi moe lava ia le tūmalo fo. Ia, i le sui whaatu a wae, langolango ina foi o le vaenga whao whai o tū nei le foi. Whamalo whaftai i le i tai au, e misi foi i le amanoa whauro maua foi ma tua whionga i tātou wasenga le au whasalau. Ia e mua na whapai atu malengang whaloltele i le whafongfonta poi mai a siu tātou nu Samoa. Pa ia whaale malo, pa ia whaale nua e meseo, pa ia whaale e kālesia i pa ia i le au whainga luenga te Tofi le tua o lo no manu i so se whaitaulanga i le ngata i lo tātou atunu nei. Pa pia fo i nei o tātou ainga i atunu e mamau, ia o lo tapua i mai ma whaatalia fo i le nei wha moe, whaatalo whatu le man whaaloalo le soaf man malo lo tātou ali Iesu Christu. O le nei tai au e pio na mol mawina fo e tātou autostala. Ia o le pio na iei le finangalo o mātou Itumalo i le Vaimauga tolu. Ia e tasi fo i le filinga i lo nei whaatau wa. Ia maua whaatino e fo i ma le finangalo o lo tātou malo e pio mol mawina ma whaatino le nei tai au. Ia e langolangoina le whainga malo o lo tūlai mai nei. O le whātua i le tua Samoa watasi. Ia mai i whawhitai e fo i le tō whā e mesi fo i le whautautanga. I si o tū malo e mesi fo i le nofta pua i pa i e leo whainga luenga. O tupu mai e whale tua matausi o sao au. I o ai marosi o nu. Nei whanau. Ia le tō whā maliuta. Ia o leo whaali nei asu. Le vau momoli mai le nei asu. Ia i le ainga o whatua i le tua Samoa utasi. Ia. I tau ave, i tau wālo lātou sui, i lalo le fuaale. Tātou whainga mālolo i nei. O le vaenga whai al whatua i le tua Samoa utasi. Ia mai, o mawhoi ona whai ei e sau tau noanga ma whetalinga le nei tai au. Ia o tali tonu e le toi whasiri e sa whamatalanga pao le, na ona toi whapopo le ngang whawhitai. Ia ono le tau whafo i le whionga te whono. Ia o le ainga nei tātou vaenga whaupai. Ia o tali alo e fo le sa vali e sio mātou tūmalo. Ia lo lātou sui. Ia e ta mo e matau vai lalo le vaenga whaupai. Ana whātua i le tua Samoa tasi. Whamola lava lau timu ia. Pen whai lava na maisina talaanga lo whionga ia. Ai maisi fo ia le maua se ta mo e mo fo i le whainga palo tautua na ia tuitua. I lalo fo le vaenga le HRPP ia. Pena e se mawhauwhau e toe fo i o ia. Polea fo se mawhau su e whina. Whawhitai mo le whawhisi e ta ua whamani no vaenga ia. Sa utau vai le whainga Palota e loa whisfurono. O le whamaoninga o le mea lea. Sa utau vai o se sui tūto tasi. Sa mātau wā ma le whionga ia le nata i ta māpua. Ia sa o le nata i le sa ta mo i lalo le fua le HRPP. I le tausanga lea lua ota siono. O le lua whisfurono le whainga Palota te le lea lo tātou tunu. Ai sa utau wā o se sui tūto tasi. Ia o le sa whamanuina lan whamoe le tausanga. Ia sa manu malo mai le whionga ia le nata i le sa ta mo i lalo le vaenga whaupuwhai le HRPP. Ia tēne pita iane la i le ni whamoe. Ia pefo ona tasi i le fina ngalo si o mātou tūmalo. Ia o tasi moe fo i le fina ngalo si o mātou tūmalo. E tau vale loa tū sui i lalo le whaamalu. Ia po le fua le whātua i le tua Samoa o tasi. Ia ti na e fo i o le tūmalo vai o tōrolo ave whamu. Whtai le whawhisili tūlanga lea. Te manatu e o se teimi o iluma ona whailoa lea au i li linga, ilona au i li linga.
I mea fo I o lo o manatu ma finangalo I le Itumalo. Ai na ona o whailo whapea. E o vaenga te tele I e peo na finangalo I le Itumalo. Mantua fo matu Itumalo. E tu taulanga. Tu taulanga lo matu Itumalo. O asisila fo e lo matu Itumalo. O le tele o ainga lo matu Itumalo. E malo lo matu Itumalo. E no foi mo fanua fo I e tu maoti. Ia e iei lanto e whamonu e ina fo I leo lo iei e whanua fo I e tau Samoa ma whanua e mwhena ngā lulu e ngā iei a o le toa tele o le matu Itumalo e whamoe moe tele tamau a inga I ngā luenga ma o le tūlanga fo I leo whao mai le whina ngalo le matu Itumalo e una ia polkalame ia le malo mo le sa ilia o avanoa whai ngā luenga e me se voi la fa le le o avanoa whai ngā luenga langa o I e ta oto tele ai le te mau ainga o le matu Itumalo. I tūlanga ia, I le ngata la le wha le o ngā luenga fo I e maa wanoa whai ngā luenga. I tu tono le malo, ai wha pia fo I lai I le vaenga tu maoti. Si lea vaenga I taona e ave fo I e wha mua le matu Itumalo. Le fu wha leo marifina ngaro le matu Itumalo I vaenga ia, o lona lua. E lango ina le matu Itumalo ia mea I o ngā luenga wha Vaitele. E lango ina le matu Itumalo vaenga ia. Ma o le nganga fo I pio na leo mai le matu Itumalo e wha leo le lango le matu Itumalo e una I vaenga lea e lango ina fo le matu Itumalo le fina ngalo le malo lo I nei e wha ta oto mo le teimi nei se I wha manino whainga wha vai mentua le fina ngalo le malo le wha leo mai nei e wha ta oto mo le teimi nei le tu mau se I wha manino whainga wha vai e so solo a I le filifilio I lantou e wha manu e nei a mano whainga luenga nei ia mai lango ina la e lo matu Itumalo pe na fa leo mai fina ngano ia vaenga ia mo le anga I luma o le si tūlanga e lona o tele o le matu Itumalo to tele ia lo fai pisinisi e no foi e la lampa pa ai ai me se la I vaenga le fai pisinisi Laiti o le tasi la le fina ngalo le matu Itumalo I lo lato sui e una I vaenga ia o amanoa e mau ai pisinisi ai mai se foi la whainga pa anga lea male malo ina ia mauaia vanoa e whaingo fia ia le ia whaingo pisinisi o le whatuita inga le mea lea il tu inga mea foi lea ia whaingo fia ona access ia pisinisi tūlanga ia nono ngā tupe inga whapea mai ia o foi tūlanga foi lea o nono ngā tupe ma lātou tului e ngā whatia ia wa mea umane e regulate le malo o lea lai ta oto elfina ngalo le matu Itumalo e una ia vaenga ia ina I whapena o na whasosoani I pisinisi langa le to tele le matu Itumalo o tangata whai pisinisi e o ai na ia matu a inga vo ia matu Itumalo le whai lai to fili marketi mai whapena mea na ia le ufata oto mai elfina ngalo le Itumalo I lo lato sui e una ia malango I polkalame le malo e whai ngofia ma o la ia lai to pisinisi ia na o matai o ma vai Itumalo le to vai to no le e ala va ana tau va a o matai o fa tau panu Itumalo ma no fo mau na no Palota tu vai pule le vai tau va mani ta ul fisilia man tu fo I o le temine I o lo fanga solo le iloina o le tula fono le whainga Palota le lo te tonu e ta upulea mai man tu fo I o tantou I le tanto ai atau o mo ava no tusa mai I le si sila fo I man fina ngalo le matu Itumalo e lango ina le mele le ai tusa umo matai I tu tono se Itumalo ia ma o te manatu fo o le tūlanga fo I le ma le fina ngalo fo I le anga I mata o to il fina ngalo le matu Itumalo o te manatu lo fanga solo fa tandong te tono lo fanga solo fa tandong ai me se fo le longa le tula fono le te tono I tono foi le la ta oto mai ai foi ia le fa ta oto tono o le mta o pule mo langa ilum to foi le sa ia vai mo masifo vai mo tasi pe tu mo vai pe vai vanga le o lume fa so se swinga e sui ina ia whaingofi e sui ina ia le leia tidi ma I lo tel tonunga le te mana foi fina ngalo le Itumalo I le ilonga le whainei ia sui ina ia le lei e leo fai foi le to e sui fa fo I le mesa ai
a o le suinga ia whaia ni suinga, ilo longa o lo ia ni, sui ina ia le lei, ma whai ngofi, ele ngatala, ele au Palota, ia pefo ile Itumalo, ia mese foi o le pitola au le malo ia wai le whai ngofi, fo ile whaatinonga o me ile vai ina le lei, wa tonu o le mele sa taum whaia il tula fono lea, ina ia ile pa le ni, fo ile whai numero o le au Palota, ia la ile fitu na inga le nei, ia o te manatu mo le anga i lumo, o le tā ua le longa lea, ia wa so se swinga, e fo ia ona whaafita au le tula i mai ai, le fo ila uto e sila le mano i swinga ia, ma tele tonu, o le anga i lumo, ia le a ilo ai pēr vaenga le, ina ia se tūlanga i ta oto le iai, whaingo fia mo le au Palota, le Itumalo, me se fo i pitola au le malo. Le Itumalo, ai o la tulilo atula i le poloketi miliona tala, na o maea le utou Maota, po le fale fo i leo le Itumalo, na batoi le lua se la wafe tala mua. Ele oilola le taiminei pe tau te anga vai, le si vai ngā tupe, a wale na lau mai o le tau tala le tupe, le aso leo le umsanga, a ele o atoa mai, pe tai o le fesili, ona o le nana e sa unoa, e tele lau fai pisi nisi, mana o mia ni awa noa fai ngā luenga, Laiti, ia ele pe tele, i ele o mia sauloto, o le a sau tāpenanga, e ave i se wha mua, po se wha mua, e ave i le tau wati na ele o le miliona tā la le Itumalo. O le ale tu e ave ele wha mua. Perfect. Ili tu e nā tia i e vaenga ia, pio nei vui whawhita au le lo tūlai mai il teiminei, ia mai manatu foi, o le vaenga mua le o le a tilo foi ei, ia le tātou Itumalo, ia mis foi pēr whamanui ina mai foi le tātou whamoe. O le vaenga mua ia manino, lango ina i le Itumalo, ia le pokalami le whangasolo. Pio nei whata oto mai le tātou whainga malo, le finangalo le tātou malo, ia le tātou whamoe le tātou miliona le whai e tātou poloketi soswani tātou Itumalo. Ma ua whata oto fo e le a fo ine, e le Itumalo, ia por kalame ave e le whamoe vaenga ia. E mua, e tū lei ele, o lo finangalo le malo, e le Itumalo, il tūlanga le whale le o aonga. I tūlanga le whale o aonga i tono le Itumalo, pe ono whai atu. O le Itumalo le o mātou e pe e mafuli anga i tangata whainga luenga. E mafuli te le whalango le tamau a inga o lo Itumalo ni i ngā luenga. Ma te tono whaila le Itumalo. A le leo na mātou wati ina mātou whanau te wala i aonga. O le whaingo fia fo i leo na maua o ngā luenga. Ma i tono ala le ta oto a i le finangano le Itumalo. A vete wha mua le mele, o le tamu whainga mea. A me se fo i la le lango anga i le amtawha ioi fo i whanga solo le mtanga luenga waong. A me se fo i tātou education sector, i le wha leo vaenga ia. O le teimi nei, o lo ta oto i le teimi nei, i le tūlanga o lo i le ploketi, o lo i le wha moe lea. Ma o le tūlanga mua e, o le atiutilo e pia wha manuina. Ia toe wha ta oto le lei, ia sosolo le lei le wha solonga o le poloketi nei, ia la fua ma wha avai, o wha ta oto mai le malo. Wha ngā solo, o le vaenga mua la valea. Ia o nisi fo i tūlanga i toe wha le leia. Vaenga mua ia ave iei. Ia o na wha solo lola i o priority sia. A le priority mua leo wha ta oto mai. Ia i tūlanga le tau o onga man wha Ia, atonu o leini se fisili, whaftai atu i tātou tustala, i loto wafio mai matala mai au, tātou longo pui ali i pei tau manga o lotoe, o mea kile nang whaftai.